Maka Nabi, ha, phon ilée geupeuiman ureuëng. Iman nyan yakin, salah satu yakin tentang Allah na Sang Pencipta langit dan bumi, dunia dan akhirat, sebagai Tuhan. Kemudian yakin bahwa kehidupan dunia nyoe sementara, yang abadi adalah kehidupan setelah mati. Cerita tu kiban perjalanan setelah kematian. Dari mulai kuburan, padang mahsyar, neraka, syurga. Untuk kuburan nyan jeuet keu keubon syurga, untuk selamat dari azab neraka, mendapat perlindungan, na lindungan di padang mahsyar ribuan tahun, syarat jih beragama lam udeb nyoe, beriman dan beramal. Watée ka kuat target nyan, hawa that beuseulamat beujeuet peunghuni syurga, dan timoh rasa teumakot keu neuraka, nyang keuh hinan ék tapeubuet nyang ék bui gob. Nyang keuh hinan seumangat. Hana alasan hai. Ha. Maka salah satu jih tanyoe payah mengobati diri. Lahirkan, bangun rasa takut di hati. Bangun rasa senang dan suka di hati. Takut kepada yang mesti tanyoe takuti, galak kepada sesuatu yang mesti tanyoe senangi. Sehingga watée ka tateupeue ata nyan, lam udeb lam donya nyoe, hari-hari tanyoe menghadapi tawaran. Uroe-uroe tanyoe kan menghadapi macam penawaran. Teungoh duek-duek iceurita, sijih ka kaya, sijih ka seunang, iya, sijih ka na nyoe, sijih ka na jih. Nyan sebenarnya jih sedang menawarkan sesuatu keu geutanyoe. Sehingga donya tanyoe hawa teuka tanyoe. Nyan watée tadeungoe ceurita nyan keu maté tuwoe. Aha. Program-program awai nyang reuncana keuneuk peubuet nyang gét-gét ka gadôh. Ka itimoh laén orientasi. Ya kan? Setiap saat pada mana. Maka salah satu jih bék padam ata nyan. Ha. Bék le that tameuduek-duek ngon ureuëng ceurita tanyan saja. Nyoe ho nyang taduek bahai tanyan saja. Sang han maté lé. Teuntang keuneuk udeb sabe-sabe. Nyang keu meunan timoh seumangat. Nyan mandum akibat hana rasa teumakot dan galak. Mandum yakin keu maté. Tanyoe hana tapeugah, yakin na nuraka syurga, yakin. Yakin na azab setelah kematian dan na nikmat, yakin. Tetapi keyakinan hana menimbulkan rasa takut dan rasa suka. Takut kepada siksaan dan senang ingin selamat dari siksaan. Han trok keunan. Peue sabab han trok? Peurtama, tanyoe udeb lam lingkungan ureuëng hana teumakot keunan. Watée ta-eu gob leubeh bak geutanyoe. Tanyoe na teumakot bacut, ijih hana meulimong that. Meutanggong geutanyoe. Maka tapreh-preh le ata nyang kana, meunyoe nyan uroe-uroe dayoe. Ata nyang kana bacut le. Ujong jih, di saat berhadapan dengan kematian, hana pernah siap. Selalu mati dan selalu tidak siap untuk mati. Nyoe keuh nyoe kehidupan. Peue faktor jih? Lagée nyan, dak ada takut dan suka. Sabab tanyoe meunyoe ka teumakot, ka mau beukorban. Meunyoe brat teumakot, siap beukorban. Meunan cit galak, siap korban. Ureuëng galak keu pakaian. Nyan dudoe gadôh galak keu péng nangkeh. Geutem beuh péng, geujok keu gob, geucok pakaian keu geuh nyan. Nyoe kan? Mau korban. Hana susah geuh, kon lagée rhot péng nyan. Hu tadaleuh tajok péng keudeh bak toko, tacok bajée, taingat-ingat keu péng nyan hana, tanikmati bajée. Siap korbankan nyang tanyoe miliki, karena ingin taganti nyang leubeh tanyoe sukai. Watée teumakot meunan cit. Watée teumakot. Peumeureukeut cula calo tamita péng, geudong bai drop, padib tuboh. Ya, cok péng keu kah keudeh, inoe kuyang bék ka drop. Pakon siap korban karena teumakot. Tapi teumakot keu neuraka, hai tem lagée nyan. Galak keu syurga, pih hai tem lagée nyan. Pakon? Nyan, mungkin ubit that sinyal lé. Ha. Atau hana peungaroh, lagée seumangat nyan lagée lobek sudah, ada sineuk sagai bateri, ya, deh, na, lip-lip, ha. Maka payah cas lom. Ya, kiban tacah ya, bri beudôh rasa teumakot, bri beudôh seumangat galak. Nyang keuh ahli nyang cah Nabi. Nyan teuh geucah ureuëng Nabi, ya. Até geupeugah lé Nabi, naseuhat lé Nabi, nyang peugah neuraka, sampai ikeue keu neuraka. Ikeue neuraka. Até geupeugah syeuruga, sampai beuteumeung laju. Beurangkaban geutem. Teuk teugoe rumoh ka gadôh lé seumangat nyan. Tinggai teumpok ngon Nabi timoh lom. Karena hari-hari ngon Nabi sabe kan. Hai teuh iya jamaah ngon seumayang, ka meusapat lé ngon Nabi, ureuëng nyang geukalon ureuëng laén meuseumangat, seumangat gayang-gayangan. Itanyoe hana tupat cah uroe nyoe. Untuk cai seumangat ya, itu ke ya. Buya buet mantong ke hai tajak hana seumangat ya buet. Ini nyang trok-trok keunoe mungkin hana seumangat, hana keunong cai. Han trok nyang kon hana watée, hana seumangat.